Hello. Mutete ndi khou pfa. Ee, ndi khou vha pfa. Ndi khou pfa zwino ini afho. Ndi khou vha pfa zwino vhone zwavhuḓi vhuḓi khaladzi anga vho tshinya mini? Hai, ndi khou humbela zori beini vhathu vha si vhani ni fhambane na muya wanga. Ndi humbela uri ni fhambane na muya wanga. Fhambane na muya wanga ni ndi songo tsha dovha na mpfoinelani. Mara vhona ndi khou amba uri khaladzi anga o vha ita mini henefho hone mara ndi zwa mini mara mukala ngo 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 ngo. Ndi khou ni vhudza uri ndo lingedza zwoṱhe ndo zama ndo ḓifara na mini ndo sokou tou fhumula mara hoyu ndi ṅwana ḽa hoyu ndi ḽa ḓa na vhafhanoni ngori ndo ri hai nṋe ndi fhiwa tshimangeli ndi ḓo kokodza na luranga ndo kokodza hala luranga zwino ḽiṅwe ḽa nahone ndi a tshi sulela tshanḓa ḽi tshi ḓa tshi nthivha dziningwe hai tshisuzi nga tshanḓa nda ḓa ndo posa tshikhopeni hafha a nga si zwi ite khaladzi yanga nane hai a vha ambi vhane ndi ḓo ndi uri ndi khaladzi yaṋu ndo ri ṅwana uyu wa khaladzi yaṋu na thi thi kwa ndi a tshi sulela zwanḓani yange ndi tshi ḓa tshi nthivha khofheni nga zwisudzi zwaṋu mara zwino vhone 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 vha sa zwi vhone vha sa ḓi uri una ṅwana una ṅwana ḽa muthu ane u dzula o takala ndo ni vhudza ndi u takale zwo u tea u takalela kha nṋe na ina khezi mafhungo khe vhone vha nga dzhia vha tshi ri ndi lufara thongo vha khou amba ṅwana u ane vha na 18 years ane u na ṅwana muṱuku vha khou vhona nga ri vhone vha mukala vho ralo athi athi u khou vhona nga u khou tamba na makhulu wawe hai mani ndo lutshedza zwithu zwaṋu ni hai ari nga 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 vhathu vha tshihwalini ndo neta nga vheiwe ndi khou ḓe uri ni fhambane na muya wanga ndi kha vha ndi tshi khou lugisela zwithu dzi matsheloni ndi ndi khou ḓa kha vhone zwino vha ḓo mbudza zwavhuḓi vhuḓi uri vha itani muḓulu wanga nahone hai e vhone pfutseke ndi ri pfutseke ndi khou pfutseke ya ndi khou vha sema ndi khou ḓa kha vhone yes yes.